Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí Arkanor pranasí ma boinain ókkol, murubbi hozorot ókkol, ulamaye keram ókkol, nojuwan bái bondú ókkol, zedukkún niki asó talibe elom ókkol, ar zedukkún niki añárar ustad ókkol asó, ar Mongdu Bosi mazé zedukkún niki añárar ustad ókkol asó, ar Aikká mazé óiti fura Arkanor mazé zedukkún niki añárare fonná foraile zedukkún niki ustad ókkol asó, onorar motorfóttu lakó kuçó salam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yar agottún mani 2017 mazé toi elomdar be elomdar forok gorá giyé. Toi kessú manúic Allar rastar mazé mani honó ekkán ham mazé tíyaibolla saigíl, kessú maincé yíanor ettalab goijjíl. Toi yían kiyólla hoilé onoré Allaye foida goijjé dé, moré hút hút Allaye foida goijjé dé. Toi etolla onotará hoitó saidde keén hoilé hás gorí hotá, hás gorí hotá bozar dé. Toi ziín niki 10 kelas elóm foijjé dé manúic ókkol asó. Kiyólla hoilé bidecór mazé ar uggúa maincé elóm hásil goré, mogor zar koume tar dórmore agottú raké. Elóm híba loiyóre. Héte agottún dórmo sinibolla sa, duniyaré hom sinibolla sa. Hétolla añára zodi Bormís elóm hásil goilleyó, añárattún ahérotoré estemal gorá no accíl, mogor lekin Arkanor zominor manúic bec adiye mani duniyaré estemal goré. Keén hoilé, sirif kessú fonná foré dé, duniyar mazé kessú mani bizines gorí óre háiyum, honó ekkán ham forottor gorí háiyum, toi baade osó zodi Allar ham cíka foré hoilé jomaatot zaiyum, toi baade híntu kessú cíkkum, hín loiyóre ebadot goijjum. Hotá íba. Hétolla onotará fonná foribár somot dui torika loiyóre elóm hásil goré dé hétolla bóliyoré, hámic kom hamó dui torikar mazé ói zagói. Honó osubida nái, onotará buzor. Mogor lekin saiyó, ziín niki fizik, kemistri, folana dosana, ziín niki mastor ókkol asó, ustad ókkol asó, onotará honó inkarir hotá zadde no, mogor lekin ekkán hotá bozar dé. Onotará duniya banaiyé dé keéngorí, mani duniyar mazé keéngorí solé dé, yían be foijjé dé fonná. Mogor lekin duniyaré hone banaiyé, híyanor mazé no zo. Aziya zodi duniyaré hone banaiyé dé elóm híyanor mazé zaita, onotaráre, onotará añárattún mani keén hoilé ar uggúa ulamaye keramottún zaiyóre hádis fusár loó no foittó. Keén hoilé hút hút añára onotarár nize hañsé, mani kelas 1 dóriyoré kelas 11, mani kelas 10 foijjonto fori aiccí dé fuain. Toi onotará hár ekkán niyotor, hár uggúa ustador, kisímor kisímor ustadottú fonná foijjí, honó nacúkuriya gorí dé no, tuáñra duniyabi babote cíkai dé na becók. Keén hoilé e duniya yíanor mazé ki lage, ki saintis lage, fizik hoó de íba ki, kemistri hoó de íba ki, bayoloji hoó de íba ki, toi baade met hoó de ki, Inglis hoó de íba ki torika loiyóre foré, endilla histori ókkol ki torika loiyóre buzé héna daháiyo, foijjí, cúkuriya, alhamdulillah. Mogor lekin e duniya yíanore keéngorí, duniya mazé ki goré dé héna onotará hoiyó, mogor lekin duniyaré keéngorí banaiyé dé. E duniyaré banaiyé dé íba malek hálek honnúa, íba añáráre dahái no zon. Híyanolla bóli añárattún hoçé za foijjé, toi baade hín siné dé ustad íbar héçe za foijjé. Toi thaim ga thaim hái giyé goi, októr mazé mani okto fura zargói dé thaim mazé okto banai no fari. Hétolla ehón hás gorí Mongdu Bosi zongor manúic, zedukkún niki añárar Aikká for manúic, zedukkún niki Arkanor zominottú ze niki ustad ókkol aiccó, hás gorí duniyabi elóm foijjé dé hínira. Onotará duniyabi hoó foredde, kiyólla hoilé onotará hút ku hút ziín niki fizik, kemistri, bayoloji, met, Inglis, ziín niki onotará Bormís, ziín niki boga folna zon, ziín niki onotará stadi goijjó, iín duniyabi etabare stadi goijjó dé hétolla. Kiyólla hoilé onotará dóilla elómdar, hotá no buzó hétolla. Onotará dóilla elómdar e duniyar mazé aró musolman ókkol asé. Hétarattún honó ekkán zodi endilla mosibot aiccé hoilé, hétara foila cúrut mosibot híyanoré agottún maifi saibó. Yían naki duniyabi azab, naki enán naki mani Allar torfóttun aiccé dé azab. Toi tará saiyóre baade saibó dé Allar torfóttun aiccé dé azab óile Allattún fana magibó, mogor duniyattún aiccé dé azab héndilla óile mokor naki enán añára Allaré mani dé híyan Allah bóli añáráre mani hótom gorí felaitó sadde, naki kiyólla? Osó zodi Allaré mani dé híyan Allah zodi hótom gorí felaitó sailé, étara ki hoó hoilé, toi Allaye e duniya banaiyé, añárattú e duniya no lage dé no, añárattú Allaré razi gorá forer hén hoilé, étara duniyaré agaguraré eri de felaiyóre, Allaré razi goríbolla bóli ókkole fi sabilillah bóli tará lami táke. Hétolla bóli óre hár uggúa kafere, hár uggúa fi sabilillahre loiyóre baziti dhorai táke. Kiyólla hoilé, étara kafere hoi fare, ze niki fi sabilillah bóli óre goríbo, héte duniyar mazé zodi basi táke hoilé gazi boni zaibói, osé duniyattú zodi te albida ói giyé hoilé cóhid ói zaibói. Héndilla óile añára taré zodi no mailleyó te kamiyabi, no mailleyó kamiyabi. Hétolla bóli óre duniyar kafere mani bazibar agottún bout lamba bafi fore sa. Hénan kiyólla hoilé kaferottún mani fat fat yad asé holla. Endilla saito buli duniyar mazé kafer zeduggún asé, eduggúne nobi korim sallallahu alaihi wasallamor thaimor mazé eto bori nobi loiyóre jong goríbolla war óiyore aigiyé goi. Fattór maijjé, dola maijjé, hotá no buzó? Mogor lekin zettót niki sini félaiye, héñtte ar kessú no goré, bolke aró zan Islamor mazé dahól ói zagói. Yíayo one de mui Arkanor zobinor manúic ziín niki asé, ustad ókkol hás gorí, ziín niki physics, chemistry, biology, onotará foráiye de fuain ókkol, ziín niki manúic ókkol asó, onotará zodi e duniya yiánoré banaiyé de, añára duniyaré de study gorír, duniyar mazé de eduggún de mani scientist fonna dosóna iín de añára beggún de forir, endilla business ogera goríbolla de mutaliya gorír, mogor lekin e fura kainatoré banaiyé de, fura kainatoré banaiyé de, hé Malek, hé Halek, hé Hakim, hé Rohim, ibár hañsé añára keéngorí zaiyum de, yián study goittám buli, añáráttu duniyar mazé eggún tokolif fana foittó. Toi onotará buzí faijjó buli acá gorí, hás gorí, ehón ziín niki Mundu elahattún hás gorí mastor ókkol aiccó, onotarár gali duara. Kiyán hoilé onotará yó mujahidin student banai no faro. Héndilla ziín niki ulamaye keram asé, tará yó mujahidin student banai no fare. Kiyólla hoilé ziín niki Arkanor zominor ustad ókkol asó, ulamaye keram ókkol asó, mani indur boinne hoiyé fán, nauzubillah, tuáñra ottú hoó de but fuza goró ni, baade hoó de nauzubillah hoó de Bogwan fuza goijjó. Mani tará Allaré hoitó sádde riya. Hoó de intu fuza gorí uçé de faribá de. Yá yó Arkanor zominor ziín niki ulamaye keram ókkol asó, no, onotará guccá no óiyo, onotarár mesal to mesal ówa foré de. Toi agottú hoó de yián goró niya, baade hoó de uán goijjó. Allah hoó de ki, yián goríbar agot, yián goríbar fúañti fúañti yián ó goró. Kiyá? Mui tuáñra duniyar mazé hár ekkán ham, yián goríbar somot uán ó gorí faror, toi tuáñra yián goríbar somot yián ó kiyólla gorí no faror. Hétolla Allar ebadot gorór, gorór, gorór mazé defa goríbolla yó bafo. Keéngorí kafer hamala, kiyólla Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam ebadot goittó, beca beci ebadot ókkol goittó, mogor lekin fúañti fúañti jihador tobiyot dito. Toi onotará dila? Hén dila né? Arkanor zominor ulama keram ókkol dila? Hás gorí Udongor Moulovi Zubair sáb diyó tuñí. Tuñí ó de aró dan, mani ICC kuçe faisala goillé, añára hoó de decór mazé wafes zaibolla sair. Saiyó, Mongdu Busidongor fizikor, chemistry, biology, mathor, Englishor mastor ókkol. Hás gorí kemor mazé zeduggún niki fona foredde, gontú loiyé de fuain ókkol. Saiyó, añárattún gontú asé, añára be elomdar, osó tukabbori dahór en hoilé. Hotá no buzó? Héndilla Allah Gofurur Rohim, héndilla Rosul, héndilla nobir uddúa Allah emtihán gorí dahái. Kiyá? Elomot tukabbori daháil de tolla. Hotá no buzó né? Hétolla onotará hoitó de keén hoilé, onotará duniyar mazé study goijjó de yiánoré dhíkka rakí. E duniyaré banaiyé de híbaré study goró, rasta híyanor mazé solo, incállah Arkanor zobin, rasta híyanor bútottún bosór no furaité Arkanor zobin sída ói razi óibo goi. Kiyólla, zettó niki Allar loi razi ói zaibo goi, Allah onotarár loi razi ói zaibo goi, Allar nosurot, Allar fozilot, Allar rahámot, Allar hár ekkán torika onotarár fisé fisé ai zaibo goi. Kiyólla? Kiyólla aikela zar goi? Onotará de acóra hól muhúluk, firista tiyar óre. Allaye firista banaiyé de onotarár kermos goríbolla. Hotá no buzó? Etolla zodi onotará zodi héndilla zodi aijja óile só, duwa duwa hañdor firista. Kiyólla tuáñre tuñí thiañ diyó de niki? Nauzubillah. Tuáñr hañdor mazé duwa duwa firista diyé de. Hodúggun azabottún tuáñre basar fán lager. Etolla onotará hoitó saidde keén hoilé, e duniyaré banaiyé de, kainatoré banaiyé de, híbar héçe zaibolla, híbar dorozaré baijjaibolla, Halek, Malek, Hakim, Zul Jalal wal Ikram, híbar héçe zaibolla buli kucíc goró. Hás gorí Arkanor zobinor ziín niki fizik, kemistri foráiye de Mondu elakar mastor ókkol asó, onotará fuaindóre tobiyot uán no do. Honnán Allah de Allah Rosul e duniyar mazé kiyólla Allaye Rosul ahér de feçáilo de? Yiánor tobiyot ki? Añára Musar koum kiyólla no bonilam, Yaháyar koum kiyólla no bonilam, añára nobi Ibrahimor koum kiyólla no bonilam, añáráre Allaye ahériyotor mazé nobi korim sallallahu alaihi wasallamor ummot kiyólla banailo? Yiánor woja ki? Nobi korim sallallahu alaihi wasallame ahéri woktor mazé jahaliyotor hótom gorí óre insaniyot keéngorí ainné, Insán hoóde íba keéngorí thifi tái fare de? Insánor gairot ki? Hénnan onotará no cíko. Ono hút ku hút nize no hoó, nize cíkebolla kucíc no goró. Ena mui onotará sur gorí hoómot de, sur gorí hoó hoilé mui onotará challenge gorí hoóm. Hon ustate foráiye fonná, hé ustator muúntu hoibolla. Hotá no buzó? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.